إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث ال20، 20-гӀа хьадис. عن أبي مسعود، عن عتبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цуьнгара схьаду, элчано элира аьлла, عليه الصلاة والسلام: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Нахана дӀакхаьчнарг элчан пайхамараллах иза ду дуьххьара: хьайна эхь ца хетахь, хьайна луъург де аьлла. Иза инзаре чӀогӀа доккха маьӀна долуш хӀума ду. Ша дуьххьара адам хӀаллакдан лиъча, Дала царна юкъара эхь дӀадоккхуш ду. Эхь дӀадаккхаро ша долу хӀума дохош ду. И эхь хӀун ду хьуна аьлча, шен кепара тхов бу иза, массо а хӀума лардеш. Дуьххьара стаганна эхь хета. И эхь хетар бахьана долуша, цо дуккха а хӀума ца до, ша вуьш ден долу. И эхь инзаре лакхара тӀегӀан тӀе хьала а долу, доцуш сифре тӀе охьа а догӀу иза. Масала, Ӏусман, Дела реза хуьлийла цунна, ша луьйчучу хенахь а, лийчар тӀера доккхучу хенахь, охьа а хуьйла луьйчуш хилла боху иза эхь хеташ. Цундела эхь хеташ, эхь хетар чӀогӀа долу дела, маликаша, عليهم الصلاة والسلام, адаман уллехь долу, عن اليمين وعن الشمال قعيد, аьтту агӀор, аьрру агӀор маликаш ду, амма уьш эхь хеташ, эхь долун дела, уьш дӀадовлу, стаг шен гӀуллакхе воьдучу хенахь а, стаг шен хӀусамненаца хуьлучу хенахь а, масала, уьш дӀадовлу. Стаг луьйчучу хенахь уьш дӀадовлу уллера. ХӀунда аьлча царна эхь хета цу стагега хьежа эцу хьолехь, эцу хьолехь, эцу хьолехь. И эхь иза хила дезаш ду, и эхь ийманца догӀуш ду. Ӏайшас, Дела реза хуьлийла цунна, иштта кхечу хьадисехь дуй бууш хилла. Ша дуй ма буу, мажошца божарий хазбина а волу, эхь хетарца зударий хазбина а волчу Делаца, АллахӀца. И эхь хетар инзаре чӀогӀа доккха хӀума ду. Иза ша гӀиллакхана чудохуш ду иза. И эхь хетар иза товш ду божаршкахь, зударшкахь, массаьргахь. Жимачуьнгахь, воккхачуьнгахь. Иза хила дезаш ду иза. Амма и эхь хетар дӀадолий, тӀаккха ша долу важа къинош хьадогӀу. Эхь, зина маца до? Эхь хетар дӀа а долий, ойхьазло йолий. Оьзда доцурш маца дуьйцу? Эхь хетар дӀа а долий. Хьо хьалхалера дӀаяхана йолу хан хӀинцале хене хьаьжча. Хьалха зудабер атталгӀа, хӀинца мегаш дацахь, хийцатехь лаьттачу хенахь, воккха стаг вогӀучу хенахь и шиъ дӀасакъастар. ХӀинца цара сарча массанхьа чу кхуьссу, эхь ца хета царна, дӀадаьлла цаьргара эхь. Хьалха, масала, баккхий нах болчу хенахь аз ца хаьара, хӀинца аз уьйу, тӀе а чеха, оьзда доцу хӀумаш дуьйцу. НеӀ хедабо, хьалха неӀ ца хадабора. Хьалха, масала, зуда охьатаӀар, хӀинца хьала а таьӀа, инзаре чӀогӀа къамелаш до. ХӀинца зударш машенаш а хоьхку, аккха майра бевлла, аьлча эхь хетар дӀадаьлла. Боьрша стаго санна къамел до, хӀунда аьлча эхь хетар дӀадаьлла. ХӀоранна шен-шен меттиг хаа беза, и шен-шен меттиг хаара дӀадаьлла. Хьалха эхь ду, мегар дац олар. ХӀинца дӀа ма яьлла и хан олу. Эхь хетар хан хӀинца дӀа ма яьлла, и хьалхалера хӀумаш ма дац, и къена хӀумаш ма ду, уьш дӀа ма девлла. Хьалха дарий иштта, хӀинца кхин ду олу. ХӀинца эхь дӀадаьлла. Дуккхачу нахегара эхь дӀадаьлла. Дала и эхь чӀогӀа дуьйцуш ду. И хьадисашкахь и чӀогӀа дуьйцуш ду. Масала, Дала боху, Муса-пайхамарх, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьцна долу дийцар дуьйцучу хенахь Къуръан чохь: «وجاءت إحداهما تمشي على استحياء». Цаьршиннах цхьаъ йиира Мусана тӀе, Ӏалайхиссалам, эхь хеташ, боху Дала. Иза маца хилла хьуна аьлча, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша ФирӀавнах, цо ша вена, кхеравелла, цуьнга ша ца вейта, Мадьян бохуш йолчу метте хьавеана иза. ШуӀайб бохуш хилла цигахь цхьаъ. Цигахь цхьа ши йоӀ хилла, шайн уьстагӀий даржош, амма нах бовлле хьоьжуш Ӏаш хилла-кх и шиъ. Божаршна юкъа ца гӀерташ. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу хенахь пайхамар вац иза, хӀинца жима стаг ву иза. Вахана гӀо дина цаьршинна. «ما خطبكما», аьлла цо, шу шиъ хӀун оьшуш ю, хӀунда хьийзаш ю шиъ хӀоккхахь? И шиъ хьоьжуш хилла, и цхьа тӀулг дӀататтарна, и тӀулг дӀа а теттина, шайн эцу уьстагӀашна хи малийта. Мусас, Ӏалайхиссалам, ша онда стаг хилла ву иза, инзаре. Цхьайолу меттехь бархӀам, вукханахь виъ вуьйцу стага айалуш, айа безаш болу тӀулг ша айана юьстах дӀа а теттина, цаьршинга хи малийтина, цаьршинна гӀуллакх дина, юханехь шен дитта тӀе охьахиъна иза. ТӀаккха и ши йоӀ цӀа дӀаяхана, дӀаяхча, шайн шина дега дийцина цаьршимма: «يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين». ХӀай тхан да, хӀай шен да, эцу гӀуллакх дина волу и жима стаг, цунна цхьа ял ло, мах ло цунна. Ахь и мах белларг чӀогӀа тешаме ву хьуна, онда ву хьуна, аьлла цо. Амма дуьххьара и вале, цигахь хӀун ду? Дала боху, и йоӀ а, тӀаккха йолу и хьакхайкха аьлла, эцу ШуӀайбас шен йоӀ яийтина Мусана тӀе. Цаьршинна гӀо дина, дитта кӀелахь хиъна Ӏаш хилла, ша мича ваха веза а ца хууш, хьанна тӀе ваха веза а ца хууш, цигахь вевзаш, везаш цхьа а вац цунна. Дала цигахь боху: «وجاءت إحداهما تمشي على استحياء». Цу шина йоӀах цхьа йоӀ йиънера, боху Дала, эхь хеташ. Аьлча хьала ца хьоьжуш, хӀей, накъостий, хьо тхан дас хьакхойкху волу, ца аьлла цо. Цуьнан юьхь дуьхьал ца хьоьжуш, охьа а таьӀаш, хьо тхан цуьнан тӀе а ца хьожуш, охьа а теӀаш, эхь хеташ, ша зудабер хиларх тера, охьа а хеташ, иштта, хьо тхан дас дӀакхойкху, аьлла цо. ТӀаккха Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам: «ХӀара гӀаж ю хьуна, гӀаж дӀа а елла. Хьо шена улле хӀоттий а ма йолу, я шена хьалха ялий а ма йолу. Хьо шена тӀехь хӀотта, ша хьуна хьалха вер ву. Йист а ма хила. Ша аьтту агӀор верза везачу хенахь, аьтту агӀор гӀаж тухур ю ахь, аьрру агӀор верза везачу хенахь, аьрру агӀор гӀаж тухур ю ахь», аьлла, и шиъ цхьаьний дӀадахана, тӀаьхьа а хьалха а хӀоьттина дӀадахана. Цигахь аьлла эцо: «يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين». ХӀай шен да, и тхойшинна гӀо дина волу эцу стаганна, Мусана, Ӏалайхиссалам, мах дӀало, ахь мах дӀалуш верг онда а ма ву, тешаме а ма ву, аьлла цо. Стен тӀехь онда, тешаме ву аьлча, онда хилар тӀехь виъ-м я бархӀ-м ойуш болу и тӀулг ша цхьамма айира цо, тешаме хилар тӀехь ша тӀехь а хӀоттийна веира иза. Аьлча, яло тӀаккха бохуш, хӀун деш ду шу, маса ву шу чохь? Хьал тӀе муха ду? Хьан цӀе хӀун ю? Хьо Ӏена ю, хьан маса шо ду бохуша, пайда мел боцу къамелаш деш долу и ца дина цо. Осал мел долу къамел до хӀинца. Бела а боьлуш, хьо мила ю, со мила ю бохуш. Вукхара а до, цара а до. И хӀун ду? Эхь дацар ду иза. Юха и сурташ чу кхуьйсу, дӀакхуьйсу, схьакхуьйсу, нахала долу. Уьш гучудаьлча эхь ца хета. Дена а эхь ца хета шен йоӀ сурташ дӀасакхиссина гичи. Вешина а эхь ца хета. Ден-дена а, ден-вешина а эхь ца хета хӀинца. ЦӀийнан дена а ца хета эхь, хӀей, зуда, ахь хӀун леладо, цу чу яьлла Ӏаш ма ю хьо ца олу. Эхь дайна, хӀинца кхин хан ю боху, кхин зама ю боху. Эхь ца хета хан ю хӀинца. Эхь хета хан дӀаяьлла. Эхь хета зама дӀаяьлла боху, хӀинца кхин хан ю. И цхьа хан йогӀучу тера ду-кх иза эхь хета дезаш. ХӀинца кхин хан йина эхь доцу. Цундела хӀокху хьадисо боху: «إذا لم تستحي فاصنع ما شئت». Хьайна эхь ца хетахь, хьайна луъург де. Хьайна эхь ца хетахь, хьайна луъург де. Бераш кегий долчу хенахь муха олура вай, масала? Нехан хӀума хьан ма эцалахь пурба доцуш, эхь ду хьуна. Зудабер кхуьучу хенахь муха олура? ЧӀогӀа дела ма делалахь, эхь ду хьуна. НеӀ лацийна, неӀ юкъа йолу зудабере дӀа ма гӀолахь, эхь ду хьуна. Нехан божаршка дист ма хилалахь, эхь ду хьуна. Иштта кхиа дора хьалха бер. ХӀинца наной шайн зудабераша хан тӀе а тосий, цара я ца еш хӀума ца юьту. ХӀинца Дала хаза делла долу куц-кеп хуьйцу. ТӀаккха церан хӀара тоеш, важа тоеш, цӀоцкъамаш дӀадохуш, балдаш деш, цара хӀун ца леладо хӀинца? И ша дерриге хӀун ду, эхь дацар ду иза. Эхь дайна. Вашас а олу, и хӀун ду хьуна тӀехь дерг, хӀей, йиша, ахь хӀун лелайо я? Дас а олу, ахь хӀун леладо да? ЦӀийнан дас а олу, ахь, хӀей, хьо маре йиъна яьлла яра, хьо хьанна кечлуш ю? Ца олу. Эхь дӀадаьлла дела. И эхь уггар хьалха АллахӀах хета дезаш ду. АллахӀах хета дезаш ду уггар хьалха эхь. Цо шена тӀедиллинарг кхочуш ца дан. Цуьнах эхь хета дезаш ду. Тахана ахьа мел лелийна долу и боьха хӀума, зина, кхидолу хӀуманаш, уьш кхана эхартана ма-дарра гучудевр долуш ма ду хьан. Масала, муха хир дара хьал? Дала тӀе ма доуьйтийла, зина деш ахь тӀе а даьккхина, юха нахана и муха гойтур дара таханлерчу дийнахь? Иштта гур долуш ма ду и нахана. Иштта хуур долуш ма ду и нахана, кхана, эхарт дийнахь. Цигахь хьуна эхь хетар далахь дацахь. Цигахь хьо гучам вер ву, эхь хьайна лаахь хета, хьайна ца лаахь ма хета. Цундела эхь хетар чӀогӀа хӀума ду. Цундела ду ал-Хьаййийю, АллахӀ ву ша эхь хеташ. АллахӀан сифатах сифат ду эхь хетар. АллахӀан сифатах сифат ду эхь хетар. Хиларх тера цуьнан сифат, масала, оьгӀазвоьдуш, велалуш. Иза Дала вайна а делла, амма цхьаболчара и дицдина, я дӀатесна, я дӀакхоьссина. И эхь хетар чӀогӀа деза сифат ду шуна. Дала эхь хетар дӀадоккху хьуна къоман юкъара, и къам шена хӀаллакдан лиъча. ТӀаккха цара массо а къа а леладо шуна, вовшийн ларам дӀаболу шуна эхь хетахь, гӀиллакх дӀадолу шуна эхь ца хетахь, гӀиллакх дӀадолу шуна эхь ца хетахь, оьздангалла дӀайолу шуна эхь ца хетахь. Мотт шен бицло шуна эхь ца хетахь, уггар коьрта долу шен дин дицло шуна эхь ца хетахь. ДӀавала мегаш дара иза, дӀаяла мегаш дара иза, олий, эс хьал тӀе долу шуна. Таханлераш долу хьал санна. Цундела эхь ца хетарх тера, эхь дӀадарх тера, хӀинца зударий стагех тера бу, стегарий зударех тера бу, дуккха а. Цундела и эхь шаьш дайъана долу юханехь схьакарде дайъанчо. Долчо и кхин чӀогӀа хьала а даккха шен. Иза эхь ца хетаро кхидӀа долу къин тӀе вуьгу шуна атта а вуьгуш. Валлаху аӀлам. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа аьлла ду: «الحياء شعبة من الإيمان». И эхь хетар, и яхь хилар, и оьзда хилар, иза ийманан дакъах цхьа дакъа ду аьлла. Ша эхь хетар шина декъе декъалуш ду. Иза فيما يتعلق بحق الله عز وجل، وفيما يتعلق بحقوق المخلوق. АллахӀан хьокъах лаьцна а, иштта нехан хьокъах лаьцна а. АллахӀан хьокъах лаьцна эхь хета цу Дала хьайна елла йолу могушалла эрна яйа. Ӏен дӀасакхийса, къинош дан. Эхь хета шен хьайхин ламазан хьал ца гӀатта. Эхь хета хьан марха ца кхаба. Эхь хета Делан некъахь къа ца хьега. Иштта нахах эхь хета айхьа делла долу дош лар ца дан. Айхьа бина болу барт бохо. Дуккха а бина болу барт, делла долу дош дохадо наха. Ас иштта ца аьллерий, ас иштта ца бинерий бохуш. И маца хуьлу, цунна эхь ца хетахь? Ша и бина болу барт бохийча, ша пайда боцуш хетар ву, ша осал хетар ву, ша стаг воцуш хетар ву аьлла, эхь ца хета цунна. И дуьненан хӀун бахьана долуш а, шен сий дойий, шен дош дохадо цо. Амма эхь долуш и валахь а, шена зе хуьлуьйтий шен эхь, шен эхь, шен яхь ларйо цо. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала эхь, яхь, гӀиллакх долчарах хуьлуьйтийла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.